Tere! I'm Alison and I'm learning Estonian. To help me practice, I'm writing and performing short dialogues. Minu sõber Henri tuli meile Šotimaale külla. Millega ta siia sõitis? Ta sõitis lennukiga. Ta ei sõitis laevaga? Ei, lennuk on kiirem kui laev. Siis ta läks jalgsi lennujaamast meie majja. Ei, see on liiga kaugel. Ta sõitis rongiga. Ta ei sõitnud autoga? Ei, Emme ei oska juhtida ja tal pole auto, nii et nad sõitid rongiga. Thanks for watching. If you have any tips on how I can improve or feedback on today's dialogue, please leave a comment. Nägemist!